Ne oa ni tra en oab steredet a lakajet a gredi e oa trao iskiz a kevrenus o vont ar c'hoarvezout eb dale. Pa oa ar vougoulet o kousket don e voe treuzet an din va lijen gant ur pikol martan, un doar e Roms warnan. A Roms, a vez egret agri d'an nezan, a lezas ur bern bihan linselioù dirak dor an niverenn pevar Private Drive. E kreiz ar pakat munutman e kouske ur babik. Harry Potter, ar paotrig chomet beoù. Da heul an nozvez iskizman, e tremenaz Harry unek bloaz e ti e yont a moereb a rezeur slay. Beteg an deiz na ranke an Harry ankounachat biken, ma degemeras lizer a bede an ezan da heulio e studio e ker an breoù, skol ar sorcerion. A grid hag asas Harry gantan war an entreuz da brenat da far skol un tammig drôl. E gringot, ti bank ar sorcerion, e kemeras agrid ur pakat iskiz en ar niverenn 6 a trizek. Lavarout a reas da Harry e vefe ar pez a zo e-barzh, neus force petra e c'hellfe bout, gwelloc'h diwalet e ker an breoù. Goudeze e pignas Harry gant tren ker an breoù hag e sellas ouz ket nao a trichat a bele. Eb tamm keuz e kuit e bed ar vougoulet. Dumbledore a zaouas. Ar bloaman e chomo berzet grons mont e barz trepas an eilestach. Nemet hag o picher c'hoant braz de vervel ur c'houzan ken krizal. Harry a wiskaz an tok ingali gant ar spi bout kaset d'ar gripi aor, kentor d'an aer diner. Ket en aer diner? A c'houlennas an tok e korn e skouarn. Baregeziou meur o peus. O gwellou da ran en o pen, hag an aer diner o chikouro waren an dreistelez, neus ar var e bet. A c'hanta, mar d'or ken sur a ze, gwelloc'h bout gant ar gripi aor.